Evo nas na Kališu 17. maja. Jeste, Stefan vozi auto. A gdje je Niđa? Gdje je naš Nikolica? Ajde Niđo, nasmij mi se jednom, veliki osmeh za teču. Niđa vozi dinosaurusa. Evo ga bata Stefan. Gdje si, ljubavi moja? Bravo, bravo. Evo uspomene naše i vaše mladosti. Čuveni točak i preko puta je Zoološki vrt. I Stefika nas. Ljubavi, kaži tati papa? Kaži tata? Gotovo, Diki? Evo sad će Stefanovo da bude gotovo. Nema više gotovo!